kohtusime sumedal ööl. Sina tulid otse töölt, eile alles käisid seal. Уйло, видишь, что тут написано? Это на государственной ЗСД. Как такое может быть, скажите? Вот читайте внимательно. Это в России, на трассе Санкт-Петербург-Москва. Да, вот смотри, слава Украине, героям слава, Путин хвост смерть, вы что-то там. 02-22 года. Находимся на ЗСД. Ну вот. Ma ei tea, kas ja kuidas see üldse saab võimalik olla, aga nagu mida vittu. Kui reaalselt mingid vennad suudavad sisse häkkida mingisugustesse kõredi elektriautode tankimised endesse, siis no ma ei tea, see on juba magus. Siis ma nägin kuskil mingit videot, ma ei tea, kas ma seda kohe, näe siin samas. Siis nüüd on mindud juba John Deeridega kallale vene tankidele ja isegi mitte ühega, vaid võeti kahele sappa, et tundub, et ühest John Deerist jäi vajaka, vaid tuli ka teine appi kutsuda ja lihtsalt veetakse nahui. Et noh, miks mitte? See on vittus video, nagu selles suhtes ta ei ellu, nii et ma ei tea, nagu seda vist võib näidata, ma eeldan. Aga see vend jäi ellu. Все деньги только что заработали терминалы в России. Вот мы скупились, поразвозились, сейчас всё закинем в метро и мы кончились, поэтому если сбор денег снова. Ja vennal nägite, Tobi ei kukkunud maha. Tobi ei kukkunud näppude vahelt maha. Nägite? Tobi ei kukkunud näppude vahel maa. Vot see on mees. See on mees. Tule, see suitsetamine on ikka jube ohtlik. No see ei ole nalja asi, jah? Ma ütlen ausalt, sõja ajal tead, seal tõmbad koni ette ja ongi putsis. Aga all jokes aside, jah? Sellel vennal ikka jõhkralt joppas. Oi vittu, ma ei tea, kas see on tõsi, aga oota. Oi vittu. No nii, olete valmis või? Ma ei tea, kas see on... Ma ei tea, kas see on uus või see on mingi vana või mis asi see on. Aga türa, see on golden. Olete valmis või? See on vana või? Okei, aga see on siiski sitaks hea. Mina ei ole näinud seda varem, vaid türa ausalt. Mida vitt oli see? Oi, putsi aastat. Oi, pila, mida mõnni. Et kõik see, mis seal nüüd Ukrainas toimub, see tehti ainult ühel põhjusel ja ainult ühel ainsel põhjusel. Ole vaid, tausel. Juhtida lähepanu eemale koronapettusest. Nüüd nad seal, et toetame... Jaa, me teeme sõja. Mingi kord, oi, vittu, see vend on nii hälli. Kui sa ütled välja... See vend on nii hälli, lihtsalt. Kõik valitsused mängivad kokku. Eesti valitsus on... Kes teab, see teab, no. Adolf Hitler, Josif Stalin, Mao Zedong, Pol Pot, Saddam Hussein, Kim Jong-il. Need on viimase sajandi suurimad diktaatorid ja massimõrvarid. Tuleme korra selle juurde, et kus see live map on, nii. Et miks Ukraina ei ole siia maani ära võetud Vene võimude poolt ja miks Ukrainal on nii hästi läinud siia maani? Minu arvamus. Minu arvamus on see, et Vene luure info kui selline pani rämedalt puitu. Mida see sisuliselt tähendab, on see, et eeldati aasta 2014 pealt, et kõik laheneb nii lihtsalt
praegu nagu see lahenes 2014 ehk siis vastupanu on väike. Ma arvan, et mina arvan, et Venema tegi mida? Venema tegi seda, et nad saatsid oma esimese, ma ei tea siis, mis see on, mingi battalion või kes iganes või kuda nad seda kutsuvad, nad saatsid nad sügaval ette, kui te vaatate kas või neid jooni, siis te näete seda, et nad proovisid tungida võimalikult sügavale ilma mingit kontakti üldse rebides. Nad sõitsid suurtest keskustest enamasti, sõitsid mööda, mis tähendab seda, et neil ei olnud isegi kavas neid suuri mingeid keskuseid hoida, vaid nad tahtsid lihtsalt oma sõjalise jõuga sinna sisse sõita ja nad eeldasid, et inimesed mitte et annavad nagu alla, aga nad eeldasid, et inimesed ei taha sellega tegemist teha nagu. Need sõdurid, kes sinna sisse saadetigi sinna sisse eeldusega, et neid ei oota ees kontaktid ja reaalne all out war. See tundub lihtsalt väga loogiline, vaadates seda, kuidas nad on liikunud, on punkt 1 ja punkt 2 on see, et vaadates, mis sõdureid nad seal kasutasid. Seal on kas konskriptid, sisulised uued noored sõdurid või siis mingisugused vanad mehed. Nagu kelle varustus ei ole ka midagi erilist, nagu sinna reaalselt saadeti sisse mingisugused, et sisulised siuksed mehed, kellest nagu nii-öelda Venemaal ei ole kahju nagu. Ja lihtsalt eeldatigi seda, et nad saadavad võimalikult sügaval ära ja tekitavad sinna mingisuguse, ma ei tea, liini ja siis tagant, kuna need esimesed vennad kontakti ei saa, siis nad tagant alles hakkavad tooma tagalat järgi. 2-0 ja Kuressaarest Tartus peetud mängus alistas aga Flora 4-0 Tammeka. Selle mängu võtab nüüd kokku Aet Süvari. Tammeka ei me pikka munni nagu aastaid tagasi või? Aga oma hooaja avamängu mängides, et vähemalt hooaja alguses ei jäta nad midagi saatuse oleks. 8. minutil Konstantin Vassiljev ja 10. minutil Markus Soom. Ma ütlen aas, et me Tartusi mängi väga hästi jalgpalli, aga türa laua alla me joome teid iga hetki, nii et pangamas suud kinni, aina. Ja juba juhtiski Flora 2-0 ja teise poolaja 20 minutiga siis seis 4-0. Kui... Ma olen vist seda kunagi rääkinud, aga me käisime kunagi Prantsusmaal jalkavõistlustel oma satsiga ja saad aru, et meil oli seal nagu mingi 3 aastakäiku oli koos. Ja nagu 3 aastakäigust pandi nagu see sats kokku, kes siis nagu läksid sinna. Ja siis mingid aasta vanemad vennad ostid, ma ei mäleta, mis aasta see olla võis. Ma käisin tollel hetkel veel põhikoolis ja aasta vanem sats ostis mingid kuredi siidrit ja mingid paska kokku. Ja siis saad aru, me sõitsime võistlustele, me jõime ennast täis. Ja siis me läksime jalka väljakule palli mängima. Mis te arvate, et keegi sai midagi aru, mida teeb seal või? Me lihtsalt irvitasime terve aeg ja treener oli ülivihane. Ülivihane, ei kujuta ette ka.